11 ngā kēhi kōwhiori hou kua hua ake i te hapori i tēnei rā. Tokorua ngā tūroro o tēnei mate nei kua haria ki te hōhipera o Te Raki Paewhenua kia manaakihia rāua e reira. Nō reira, kia tirohia ake ngā tatauranga me ngā kōrero o te wā. 11 ngā kēhi hou o te kōwhiori Delta nei kei roto i ō tātou hapori ināianei. Nā reira, ka tāpirihia ērā ki ngā mea o ngā rā nei, ā, ka eke te rahi ki te 21. Tērā tētahi atu kēhi, arā, ko te kaimahi ki runga i ngā waka rererangi o Araraurangi Aotearoa, engari hei tā ngā mātanga, i piri te mate kōwhiori ki a ia i a ia e hoki mai ana i tāwāhi ki konei. Nā reira kāre ia i te whai wāhi ki te kāhui hou o te wā nei i roto i te hapori. Nā, mēnā kei raro koe i te 12 ngā tau, he momo mate hinengaro, mate ā-tinana rānei tōu, ehara i te mea me mau kōpare koe. Engari, ko te katoa atu o tātou me mātua mau kōpare mēnā ka puta i te whare ki waenganui i te marea, ki waenganui rānei i ngā hapori. Nā, me kaua e hui tahi mō te tangihana i raro i te taumata ōhiti tuawhā nei. Mēnā kei te kimi tautoko koe, waea atu, pātuhi atu rānei ki 1737. Kāre he utu, ā, kei te wātea ki a koe i ngā wā katoa, 24 hāora i ngā rā e whitu katoa o te wiki, ā, kei reira tētahi mātanga e tatari ana ki te kōrero ki a koe. Nō reira e te iwi, hei whakawhānui ake i ngā kōrero o te wā mō te hīkoi a te ngāngara kōwhiori nei ki waenganui i a tātou, me whakawhiti atu tātou ki tā tātou tute tōrangapū ki a Te Ōkiwa McLean i te Whare Pāremata. Te Ōkiwa, he aha ngā kohinga kōrero kei a koe i tēnei wā e te rangatira? Scotty Kua tīmata anō te hōtaka wero ārai i te mate urutā i raro i ngā here o te taumata ōhiti tuawhā. Ā, mēnā he 40 tau tō pakeke, otirā mēnā kei roto koe i te rōpū tuatahi, tuarua, tuatoru rānei, e tuwhera ana te wā tono kia haere atu rā koe kia werohia mō te urutā Ināia tonu nei. Me te aha hei āpōpō tuwhera ai te wāhi ki ngā mātua o te hunga 12 tau ki te 15 tau te pakeke kia kuhu atu rātou ki te tono mō ō rātou wero urutā, inā rā kua aro nuitia rātou e tēnei kāwanatanga. Heoi e āmaimai tonu ana ētahi o ngā ratonga hauora Māori i tēnei wā, e mea ana rātou kua tūreiti kē pea. He whītiki tauā kei tata te kōwheori Delta. Even in Otangere, half of our community is under 25. So, you know, that's, that would be a shocker if it, if it got into our communities. E anipā ana te hau āwhiowhio o Tāngarei i te pakarutanga mai anō o te urutā. I te rongonga he kaha ake te karawhiu o te kōwheori Delta, āe rānei i hāneanea te motu whānui. That's the sad part is that because we've been protected as a country, um, we haven't felt that impact, so we're really complacent. Um, but if it gets in and gets past those safety nets, you know, basically we're all in the shit. Hei tā te Pirimia e taurite ana te haere o ngā wero ārai mate urutā mō ngā kaumātua Māori i tēnā o iwi kē. On that basis, Cabinet has agreed to make the Pfizer vaccine available for 12 to 15 year olds. So 12 to 15 year olds can uh, uh, become eligible and book uh, along with everyone else that we are opening up to from the 1st of September. It is safe and it's the right thing to do. Ahakoa te rongo pai, hei tā Kaipo, ko te rongo kino kīhai ngā ratonga ā-iwi i whai wāhi ki ngā kōrero i te tīmatatanga. So that we could have rolled out um, the same time as uh, everyone else. So we're a little, we've been a bit behind the eight ball in regards to being able to run. Āpiti atu i te mea he rangatahi katoa ēnei kua ngaua e Delta, e karanga ana a Kaipo i ngā ratonga hauora o Te Tai Tokerau kia kotahi mai ki te whakatū rautaki anga whakamua. Because it's a different um, age group and they're not just going to roll up um, and just see what's been working for some and seeing if we can transition that same same service. It is a time of uncertainty and so quite normal uh, for people to be anxious. Please do keep an eye on each other. Last year we crushed the curve by looking out for each other. We need to start sharing so that we can um, meet our communities. Ki te kore he tāngata ka kore he hapori. E rārangi mai ana ngā wāhi whai pānga ki ngā kēhi hou nei, mai ngā toa hokomaha, toa pēnehīni tae noa ki ngā toa rongoā. Mēnā e rangirua ana koe mō ngā wāhi kua kua tae atu ngā kēhi nei, tēnā tirohia te pae tukutuku a te Manatū Hauora, ā, waeahia rānei te nama o Healthline kia rono ai koe i te whānuitanga o ngā tohutohu hei whai ake māhau. Otirā, mēnā koe e rongo nei i te māuiuitanga, i te hūpē, tautau, me ērā atu āhuatanga, tēnā waeahia atu tō rata kia haere atu rā koe ki te, kia, kia werohia koe mō te urutā Karauna, ā, otirā kei a rātou te whānuitanga o ngā tohutohu hei whai, hei noho, hei noho haumaru, otirā kia kauparea atu te urutā Karauna ki rahaki. Scotty. Kia ora rawa atu rā koe e te rangatira Te Okiwa, kia haumaru tonu rā koe.